So, good morning, children. Today, in the second lecture of the electromagnetic induction, we are going to study about the Fleming's left hand rule. Fleming's left hand rule tells us about the direction of the induced current. In the previous slide or in the previous lecture, we studied about the laws of electromagnetic induction, in which we have studied about the induced current. So Fleming's left hand rule tells us the direction of this induced current. The next topic we will going to study motional EMF and few numericals based on the direction of induced current and on motional EMF. So now let us see the Fleming's right hand rule. What is it? Now, just like the Fleming's left hand rule, if you spread your right hand in such a manner that if the central finger, forefinger and thumb of right hand are stretched mutually perpendicular to each other, just like as shown in this figure, then if the forefinger points towards the magnetic field, middle finger points towards the electric current, force points towards the direction of motion or the force, then the middle finger will show the direction of the induced current. Once again, forefinger, magnetic field, thumb, force or direction of motion. Then the middle finger will give us the direction of the induced current in the conductor. So this rule is very helpful in finding the direction of the induced current. Now let us discuss the motional EMF. Now from the word it is clear, motional. EMF is electromagnetic force. So EMF induced at the ends of a conductor due to its motion in a magnetic field is called motional EMF. Now to understand it or to derive an expression for it, let us see the figure. In this figure, there is rectangular conductor PQRS. PQRS, the rectangular conductor in which the conductor PQ, this is the conductor PQ is free to move. So this conductor is free to move on this. We can move it to the left or to the right. So let us consider that this conductor is moving with velocity v as shown in the figure. Assume that there is no loss of energy due to friction, because whenever the conducting rod moves over another, there may be some loss of the frictional energy, but here we are assuming that there is no loss of the energy due to friction. Now PQRS forms a closed circuit enclosing an area that changes as PQ moves. So rod PQ is moving towards it, so area enclosed by PQRS is changing. It is placed in uniform magnetic field which is perpendicular to the plane of the system. Now from the cross is in this figure. This cross is showing that magnetic field is into the plane of the paper, or it is in the downward direction. Now if the length Rx is equal to x, which length? This one is x, and LRS is the length, this one is the L. RS is equal to length L. So magnetic flux enclosed by the loop PQR. Magnetic flux phi is equal to B dot A. So we can say that magnetic flux enclosed by it, that is phi is equal to B into area is length into breadth, so BA, so area is flux enclosed by this loop is equal to BLX. Since the angle is 90 degree, magnetic field is perpendicular to it. Now since X is changing with time, so rate of change of magnetic flux will induce an EMF. This we have studied in the previous lecture. So rate of change of magnetic field, magnetic flux produces the EMF or the induced current. So from here E is equal to d phi by dt. In place of phi we can write BLX. So now BLX
it will reduce to, since B magnetic field and length of the conductor is constant, so BL is into dx by dt. It is the negative sign, E is equal to minus d phi by dt according to the Faraday's law, and again it is BLV. Now here notice that dx upon dt is taken negative, which is the speed of the conductor. Now why it is negative? Because as the rod is moving to the left, or x is decreasing with the increase in time. So negative sign indicates that x is increasing with the increase in time. So that is why it is negative, and the expression for the induced EMF E is equal to BLV. Now the conceptual questions based on induced direction of the induced current. Now these are the questions from the NCERT book. Now look at these questions. Now here in this figure, what is it? This is the plane of the loop. Now cross sign indicates that magnetic field is in the downward direction. Now here the loop is entering into the magnetic field. Now we have to find out using the Lenge's law the direction of the direction of the induced current. Now according to the Lenge's law, now listen carefully, according to the Lenge's law, it opposes the cause by which it is produced. Here the induced current is producing due to the increase in the magnetic flux. So when this loop is entering into the magnetic field, the magnetic flux passing through the loop is increasing. Now since magnetic flux is increasing, so it will try to oppose the increase in the flux. That means इसमें एरिया में जो भी फ्लक्स इंक्रीज हो रहा है इसको वो रिड्यूस करने की कोशिश करेगा. रिड्यूस करने का मतलब इसमें ऊपर से अगर हम देखेंगे तो करंट की डायरेक्शन ऐसी होनी चाहिए कि फ्लक्स डिक्रीज हो. मतलब अब आप ध्यान दीजिए कि अगर हमारे पास बार मैग्नेट है तो बार मैग्नेट में हमारे पास ये N और ये S. N से मैग्नेटिक फील्ड्स आपकी नॉर्थ पोल से मैग्नेटिक फील्ड्स निकलती हैं और साउथ पोल से एंटर करती हैं. मींस अगर आपका फ्लक्स एंटर करना है, फील्ड लाइंस इंक्रीज करनी है तो दे शुड एंटर. इसको रिड्यूस करना है तो मैग्नेटिक फ्लक्स फील्ड लाइंस शुड कम आउट फ्रॉम द फील्ड. सो हियर when the loop is entering into the field, so flux is increasing, we want to decrease the flux. So इसमें से magnetic field lines को बाहर निकालना है. For this the side should be north pole, and north pole means the direction is anti-clockwise. Anti-clockwise means the direction of the north means the direction of the current in this will be clockwise, anti-clockwise. Anti-clockwise means B, C, D, A, B. From any point you can start. B से start करेंगे तो ये हो जाएगा B, C, D, A, B. C से start करेंगे तो C, D, A, B. और A से start करेंगे A, B, C, D, A. So in any way the direction should be clockwise. Just see the answer. Along the path B, C, D, A, B. That is B, C, D, A, B. So it is anti-clockwise, that is north pole. So Lenge's law के accordingly it opposes the cause by which it is produced. Here the loop is entering into the coil. So when loop is entering into the coil, the flux is increasing. फ्लक्स इंक्रीज कर रहा है तो आप करंट की डायरेक्शन ऐसी होनी चाहिए कि फ्लक्स डिक्रीज हो. मींस उसमें से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बाहर निकलें. निकलने का मतलब दैट शुड बी द नॉर्थ पोल. नॉर्थ पोल मींस द करंट की डायरेक्शन आपकी एंटी क्लॉकवाइज होनी चाहिए. सो डायरेक्शन ऑफ द करंट विल बी B, C, D, A, B. Now let us apply with the second loop in this loop. Now here the loop is going outside.
Now since this loop is going outside, so magnetic field lines, they are decreasing. Here the magnetic field lines are decreasing. So the direction of the current should be such that it will increase the magnetic field lines. Magnetic field lines means it increasing the magnetic field lines means it should behave like a south pole, because south pole का मतलब magnetic field lines enter करती हैं. So the direction of the induced current should be clockwise. Clockwise means BACB. So the direction of the induced current should be BACB. Now let us see this third figure. Here the loop is coming outside, means magnetic field lines are decreasing, flux is decreasing. So to increase the flux, it should behave as a south pole, so that more magnetic field lines may enter towards it. South pole means the clockwise, and the direction of the clockwise is CDABC. Now here just think that answer is CDAB. You can also start your answer from the point D, DABCD. Again it is clockwise, or if you start from B, BCDAB, then again it is clockwise. So in any case, from any point you can start, but the direction should be according to the correct answer. If it is clockwise, then the figure should be clockwise. So this is the way we can find out the direction of the induced current. This is my easiest way to find out the direction of the magnetic field. By using the Fleming's right hand rule, you can also find the direction of the magnetic field. Now let us see how. In the case first, magnetic field is in the downward direction. So stretch your right hand side finger. Forefinger will point out in the downward direction, that is earth की तरफ show करिए. F is the force, means जिस डायरेक्शन में आपका ये एरो शो कर रहा है, जिसमें उस डायरेक्शन का मोशन को शो करिए. तब आपकी फिंगर जो है, आपकी फिंगर इस साइड में शो करेगी, क्योंकि लूप ऐसे है तो ये डायरेक्शन आपकी ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन बन जाएगी. तो यू कैन अप्लाई the same Fleming's right hand rule to all the three figures to find the direction. और मैंने जो आपको अपना सिंपल तरीका बताया है, आप उस तरीके से भी मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस करंट की डायरेक्शन को फाइंड आउट कर सकते हैं. अब दूसरा क्वेश्चन देखिए. A rectangular loop and a circular loop. This is a rectangular loop and this is a circular loop. They are moving out of a uniform magnetic field with a constant velocity v. In which loop do you expect the induced EMF to be constant during the passage out of the field region? So here you have to tell the induced EMF किसमें constant होगा. Now induced EMF, you know that E is equal to d phi by dt. In place of phi you can write BA. So this will be E is equal to B dA by dt. So induced EMF E is equal to B dA by dt. तो E को constant होने के लिए ये सारी terms constant होनी चाहिए. B already constant है, so dA by dt, that is rate of change of area, should be constant. So now look again in these two figures. This is a rectangular figure. So rectangular figure में जैसे ही ये बाहर निकलेगा लूप, तो rate of change of area dA by dt will be constant in case of rectangular loop. In case of circular loop, अगर आप इसको अलग अलग स्ट्रिप्स में डिवाइड करें तो यू विल से कि पहली स्ट्रिप का एरिया कुछ और है, दूसरी स्ट्रिप का एरिया कुछ और है, तीसरी स्ट्रिप का एरिया और है, मीन्स dA by dt will be different. So the question that EMF induced will be constant, so that will be constant in the rectangular loop. Now let us come to the next question. Now predict the polarity of the capacitor in the system situation described. Here the north pole of the magnet is coming towards the
ring where capacitor is attached. Here south pole is also coming. So one by one, first look at this magnet. Since north pole is coming to the ring, so this side of the ring should behave as a north pole. According to Lenge's law, it will oppose the cause by which it is produced, so it will repel the magnet. अब जब ये मैग्नेट को रिपेल करेगा तो मैग्नेट को रिपेल करने के लिए ये वाली साइड आपकी नॉर्थ पोल बननी चाहिए. नॉर्थ पोल का मतलब आपकी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन. एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन मतलब ए से बी की ओर करंट फ्लो करेगी, और जब ए से बी की तरफ करंट फ्लो करेगी तो ए पॉजिटिव होगा और बी नेगेटिव होगा. अब ये तो आपने इस मैग्नेट के अकॉर्डिंगली चेक किया. लेट अस सी कि ये इस वाले मैग्नेट से भी कंफर्म होना चाहिए क्योंकि रिंग एक है. हमने ये निकाल लिया ए से बी. अब अगर किसी भी रिंग को आप एक साइड से देखें तो अगर उसमें करंट एक साइड में एंटी क्लॉकवाइज फ्लो कर रही है तो दूसरी साइड से रिंग पर देखने पर वहाँ से क्लॉकवाइज डायरेक्शन दिखाई देगी. आप इसको एक्सपीरियंस कर सकते हैं. आप कोई भी रिंग ले लीजिए, मम्मा की कोई चूड़ी ले लीजिए, बैंगल लीजिए, एक साइड से आप अपनी फिंगर को आप रोटेट करिए तो यू विल सी, अगर आप अपनी साइड से फिंगर को एंटी क्लॉकवाइज कर रहे हैं तो आपके सामने जो दूसरा बच्चा खड़ा होगा उसे वो फिंगर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव होती दिखाई देगी. तो इस साइड में अगर ये नॉर्थ बन रहा है तो इस साइड फिर ये साउथ बनेगा, और साउथ के साथ साउथ ही बनना चाहिए क्योंकि लेंजेस लॉ के अकॉर्डिंगली इट विल रिपेल द magnet. So the direction of the polarity will be A positive होगा और B negative बनेगा. Now come to the next question. A metallic rod of 1 meter is rotated with a frequency of 50 revolution per second with one hinge at the center and the other end at the circumference of a circular metallic ring. मतलब ये यहाँ पर आपका एक मेटालिक रॉड है, ये मेटालिक रॉड है, ये मेटालिक रॉड इस तरह से circumference of a circular metallic ring के उसमें रोटेट कर रही है. इस रॉड की लेंथ जो है दैट इज 1 मीटर. Passing through the center and perpendicular to the plane A, constant and uniform magnetic field 1 Tesla parallel to the axis is present everywhere. तो magnetic field जो है that is 1 Tesla, रॉड की लेंथ है 1 मीटर और ये रिवॉल्व कर रही है with a frequency of 50 revolution per second. So what is the EMF between the center and the end of the metallic ring? मतलब हमें इसके और इसके बीच में मेटालिक EMF डेवलप्ड निकालना है. सो इसको निकालने के लिए वी कैन यूज 2 methods. लेट अस डिस्कस one by one. Now this is the first method. Now according to it, अगर हम EMF E इसको माने कि the rod is rotated, free electrons in the rod move towards the other end of the due to the Lorentz force and get distributed over the ring. Then the resulting separation of the charges produces an EMF across the end of the रॉड. अब इस केस में जो EMF होगा E इज इक्वल टू BLV इक्वेशन के अकॉर्डिंगली स्मॉल EMF उस रॉड पर जो डेवलप होगा दैट विल बी BV/DR. टोटल EMF निकालने के लिए वी विल इंटीग्रेट द BV दैट इज इंटीग्रेट 0 to R क्योंकि वो R रॉड की लेंथ है और रेडियस उसका उस रॉड लेंथ हमने सपोज किया है कि एक रॉड अगर ये रॉड है तो इसके छोटे से पोर्शन पे मैग्नेट EMF इतना डेवलप हो रहा है तो पूरे EMF डेवलप कितना होगा 0 to R BV/DR. को सिंप्लीफाई करेंगे देन वी विल गेट B/2 बिकॉज हेयर वी हैव यूज V इज इक्वल टू ω/R. फिर उसके बाद वैल्यूज पुट करके वी कैन गेट द आंसर. द सेकेंड मैथड इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि क्वेश्चन कई बार आपका दूसरे ढंग से पूछ लिया जाता है तो यू शुड नो बोथ द मैथड्स. नाउ हियर to calculate the EMF we can imagine a closed loop OPQ in which point O and P are concentrated with the rod. मतलब अगर ये सर्कल में घूम रही है तो हमने इसको मान लिया ये O, ये P और ये Q. ये हमने एक छोटा सा पोर्शन मान लिया OPQ जिसमें कि OP कनेक्टेड है रजिस्टर R से और OQ इसको मूव कर रहा है. तो पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस द रजिस्टर is equal to the induced EMF and B is equal to rate of change of area of the loop. So rate of change of area of the loop, यहाँ पर ये वाला पॉइंट आपका ध्यान देने वाला है कि B इंटू dA/dt. EMF आपका जो डेवलप हो जाता है दैट इज E इज इक्वल टू B
डी ए अपॉन डी टी। तो अब ये जो एरिया है रेट ऑफ चेंज ऑफ एरिया, तो पहले हमें एरिया निकालना होगा, रेट ऑफ चेंज ऑफ एरिया ऑफ द लूप। ना मैथमेटिक्स को अगर रिवाइज करें, आप अपनी रिकॉल करें, तो थीटा इज़ द एंगल बिटवीन द रॉड, जो अभी आपने यहाँ पर ये एंगल बनाया था, तो ये अगर एंगल आपका थीटा है, एंड रेडियस ऑफ द सर्कल जो कि लेंथ ऑफ द रॉड है दैट इज आर एट टाइम टी। सो एरिया ऑफ दिस सेक्टर, ये जो सेक्टर बन रहा है इसका एरिया कितना होगा, टोटल एरिया पाई आर स्क्वायर इंटू थीटा अपॉन 2 पाई आर स्क्वायर, क्योंकि पूरे सर्कल का एरिया होता है पाई आर स्क्वायर और ये सेक्टर का पोर्शन है थीटा अपॉन 2 पाई। सो द एरिया ऑफ दिस पोर्शन विल बी हाफ आर स्क्वायर थीटा। सो एरिया की जगह आपने ये वैल्यू पुट करी, इसको डिफरेंशिएट किया, तो ये वैल्यू आ जाएगी आपके पास हाफ बी आर स्क्वायर डी थीटा अपॉन डी टी, एंड डी थीटा अपॉन डी टी इज इक्वल टू ओमेगा। सो हाफ बी ओमेगा आर स्क्वायर, अगेन सेम फॉर्मूला हो गया। बाय पुटिंग द वैल्यूज we can get the answer. So that is all for today. Thank you.